Правительство туразында хакас тілін хайраллап тилітчең чӧптің пу чылдағы пастағы чыылии ирткен. Аның тоғызынаң республика пазы позы устап парча. Пу чӧп 11 чыл тоғын парир. Ол город-аймахтарда, региондағы ікінҷі хазна тілінің тилізін хайығда тутча. Оларның чидіглерін таныхтап, читпестерін тӱзедіп одырча. Чыылығға хакас тілі истілбинчеткен муниципальный пӱдістер хығыртылчалар. Пӱӱн Багратнаң Орджоникидзе аймахтарында алнынзар пірдее халығлар чоғыл. Хакас тілі урок чіли Баграттағы санаторный школа-интернатта ла апарылча. Багратский районда тоғыс пала хакас тілі, тілліглер, я. А ол интернатта 176. Прай Хакасияның палалары чыыл партыр анда. Оларға хайығ салча ба? Тоже улуғ сурығ. А пу пасха школа-интернаттарда кӧріп алыңар, я, хакас тілі пар ба? Чоғыл ба? Аны пірдеезі істеспеен. А істезерге кирек. Ол тоже сурығлар пістің пастыхтарға. Мин сағынчам, пу чыылығ уғаа тӱзімніг иртті пӱӱн. Уғаа мындағ хатығ сурығлар кӧдірілген, а сурығлар кӧдірілзе, ол пӧгілер. Ӱгредіг устанызының танығларына Баграт аймаанда 183 ӱгретчінің тоғызы хакастар, че тӧрті ле пос тілін сала-сула пілче. Сағам ӱс школазар хакас тілліг специалисттер кирек. Пӱӱн чоохтаабыс оларға, ол чтоб килгеннер, чоохтасханнар выпускниктер, піс оларға полызыбыс, аннаңар тартарға надо пістің специалисттерді хакас тілінең. Олар специалисттер пар, ниме, чоохтирға, хайди условия анда пар, школада хайдағ зарплата, ам зарплата хомай нимес аалларда, ниме, средняя зарплата учительлернің же. Аннаңар сағынчам, ӱгретчілер табыпсаннар алар. Республиканың иң ыраххы Орджоникидзе аймаанда даа кирек чахсы ла нимес. Мында ӱгредіг тӧрт школада апарылған, амды ікі ле халды. Марьястар аалындағы ортымах школада даа хакас тілі апарылбинча. Анда хости тадар ла ааллар, че ӱгретчі чоғыл тіп сылтанчалар. Но ол школада ӱгретчі пар. Мында хакас тілі паза орыс тілі ӱгретчізі, мында пістің Ағбандағы пединститут тоосхан Сарангова Галина Николаевна, улуғ опыттығ ӱгретчі. Ол ӱгредерге тимде. Мин сағызым, сағынчам, сылтағ ниме, школа устағҷызының. А пӱӱн кӧрдер, ниме, Ағбанда 22-ҷі школада хайди ӧткін тоғын парчалар. Хакас тілі апарылча, лингафонный кабинет алып алғаннар. Анда Ирина Павловна Окунева школа устағҷызы полча. Ағбандағы 22-ҷі школа республика программазы хоостыра ӧнетін тирігліг кабинетке читіп алған. Амды аның амғы оңдайларына хости орныххан ікі кабинеті тузаланарға чарир. Хакас тілін андар хайди киріп аларбыс тіп чочыныс полған, чазырбаан школа устағҷызы Ирина Окунева. Че ХГУ-ның сайтында электронный пособие тап, анаң ӧткін тузалан сыхханнар. Амды олғаннар постың пілізін пасхазына кӧзітпин сыныхтабысчалар. Андағ оңдай пар. Тиктең нимес тіл марығларында пу школадағы олғаннар сыбыра чиңісчілер санында адалчалар. Паза пу чыылығда хакас тілін ӱгренҷең наа кинде чон хайиина сығарылған. Аның саны кӧп нимес, 300-ке читпинче. Аны саблығ учёный, филологтар республиканың национальнай политика министерствозының сурынызынаң хысхы ла тусха тимнебіскеннер. Ол нинҷе-нинҷе чардыхтығ. Ӱзінҷі андағ чардых тирге чарир. Ниме, ол сӧстік. Хакас тілінің орыс сӧстігі паза орыс-хакас тілінің сӧстігі. И пӱкӱле ол чахсы полар кӱстенчеткен кізілерге хакас тілін тилідерге, аны тузаланарға, ниме, ол хозых, ниме, полызых пирер. Наа киндені электронный оңдайға хайди даа кир саларға чӧп пирілді. Хакас тілін тилідерге ӱлгӱ пос саринаң кӧп кӱс салча, че аны тутхалар ӱчӱн чон позы кӱстенерге кирек, анда даа ла кирек алызар. Сағам олғаннар аразындағы марығлар салтарынаң сӧбіреде пос тілі чуртабинча. Наталья Табакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.